Soe jih, peue panglima jih, peue GAM jih, kadang soe pane bijéh, soe nyang angkée jih. Hana diangkée lé rakyat Aceh. Mualem. Hana soe angkée, nyang angkée Malik Mahmud mungkin Muzakir Manaf. Muzakir Manaf nyang angkée, Sofyan Daud nyang angkée jih, Darwi Jeunieb nyang angkée jih, termasuk Zaini Abdullah nyang angkée jih, kon rakyat Aceh, Teungku Imran. Mah cakap lôn peugah, Teungku mandum kon hana lôn teupeue. Pakon dibahas Teungku Ishak Daud? Lôn peugah keu gob droe, na soe droe, droe soe. Keupeue neutanyong soe lôn, lôn hana meucen neutanyong. Tamong silsilah lôn dia, yue tanyong bak ureueng malém soe lôn. Keupeue droe keuh jak tanyong, tanyong droe keuh untuk pane bijéh, pane keuturonan hana kah. Ha, han kamoe ngaku untuk keupeue teuma. Meunyoe lôn jijak titik. Tamong dia bak silsilah soe Abusyik nyoe, pane keuturonan Abusyik nyoe, soe bijéh Abusyik nyoe. Ci yue tamong dia bak ureueng malém. Soe nyang malém gurée droe? Ci yue tamong dia silsilah Abusyik nyoe soe? Pane bijéh? Peue asli darah Aceh, darah pecundang, darah pengecut. Lôn meuho silsilah Imran Pasé Bang, Bang Imran. Mungkin lôn sidroe aneuk manyak kadang-kadang hana beurôh dalam GAM. Tapi lôn awai that lôn lakée tamong GAM. Awai that lôn lakée tamong GAM. Umu 16 thon ka lôn lakée tamong GAM, tapi han geupeurôh, karena droe keuh manyak that mantong. Man disaat jinoe ban ka rayeuk takritik ureueng nyan peue salah? Ya, kon hana salah nyang takritik. Andai saja beutôi hana peureulée takritik nyan bansa. Tapi peue bansa lagée-lagée nyan? Bansa jak peulikot peujuangan Aceh, bansa jak peulamiet droe nibak peunjajah. Bansa jak peureupée bansa droe keudroe. Tateurimong lagée nyan, han tateurimong Teungku Imran Pasé. Soe mantong jeuet meunyoe asli darah Aceh jiteupeue peumahaman teuntang nyan, peumasalahan nyan. Nah, ureueng nyan mantong inoe hana adé, hana saboh até. Kiban cara inoe keuneuk jak peulahé Aceh merdeka, ka han mungken. Hai tamong lagée nyan akai nyan Teungku Imran Pasé. Hai tamong lagée nyan akai nyan Teungku Imran Pasé. Lôn lakée meuah meunyoe memang na teupeh peurasaan. Ata inoe han jeuet tameusom-som inoe. Ya, hana peue tasom inoe boh panah, boh panah tasom, peue tasom makon teutap mubée. Ya kan? Boh drien tasom, peue-peue tasom. Nyang mubée teutap akan ukeue jih. Ha, inoe saban-saban inoe, cubalah neupahami, cubalah neureunungkan peue nyoe lagée lôn peugah nyan. Ha, sabab inoe ka 18 thon menjelang ka inoe. Selalu nyan haba bacut, haba bacut. Watée ka peureulée ka jak-jak rakyat, ék ateueh podium, peugah nyoe, peugah jih, bi haba mameh. Ya? Ha, bék lagée nyan. Ya, bék lagée nyan, cubalah keu. Bék sampoe singoh, keupeue teuma meunyeusal dudoe singoh, ureueng droeneuh cit nyang meunyeusal singoh. Karena inoe nyang tuntut, nyang berhak menuntaskan inoe damai, butir-butir damai MoU na kheueh Mualem beserta Malik Mahmud, kon ureueng laén. Ha, meunyoe ureueng nyan berdiam diri tidak menyelesaikan damai MoU, saban jih berarti geujak meukat sira berarti lam ujeuen. Ha, hana guna, sama sekali pun tidak berguna untuk rakyat Aceh. Inoe nyang na tadeungoe rakyat Aceh famfoe udeb. Ha, cre-bre sabe keudroe-droe, pakon ni permasalahan ekonomi geutanyoe meularat. Nyan keuh nyan permasalahan. Cuba ekonomi stabil, han karu Aceh nyoe. Ha, inoe ban ka na jabatan, inoe sidroe-droe jabatan, beuseumiké, beusaban. Nyan, udeb beusaré, maté beusajan. Geuh nyoe, bék bak lagu mantong. Bék jak pinah rangkum sagai ateueh jalan. Jak peuduek duroe laén ateueh jalan keu bansa, bék. Pakon cit meunyoe bak lagu lagée contoh lagu Tuan Imum John. Nyan meunyoe takritik lagu Imum John, mamandum woe keu awak PA. Mamandum woe keu awak PA. Lôn tanggapi bacut. Watée bak kheun lagu lagée sang konyo keudeh, bak buet lagée buet bui dum. Nyan lagu Imum John na, ci pareksa tigoe lagu Imum John. Nyoe hana lôn peugah peue laén. Rot lagu mantong ka salah jiubat dum para peutinggi-peutinggi kan. Nyan ka abéh hayeue sang nyan. Oke, lôn tanggapi bacut. Muphom nyoe, mak geutanyoe nyang ka muphom, muphom peue jak tipée. Geutanyoe pemerintah ék tatipée. Pemerintah kan ada inoe ék tapeungeut. Laén tu lah. Lôn tanggapi bacut. Tok Mim. Oke? Host? God. Silakan, silakan, silakan. Oke. Lôn tanggapi bacut. Tok Mim Abu Cik, Tok Mim, Tok Mim. Jadi, sapeue kheun sapeue pakat sang sineusab ma doa, nyang ka udeb beusaré maté beusajan sikrek gafan saboh keurunda nyan jroh that Abu Cik. Jadi inti jih, apapun dan peugah nyoe masalah MoU termasuk na geusinggung lé Abu Cik. Setelah damai antara RI dan GAM Abu Cik, poin MoU nyoe walaupun hana 100 persen ka dituangkan dalam undang-undang pemerintah Aceh. Yang menjalankan undang-undang pemerintah Aceh nyan soe? Nyan pemerintah, gubernur, bersama DPR, eksekutif dan legislatif. Maka jih di sinoe keuh Abu Cik taajak masyarakat meusaboh dalam partai lokal untuk tapeupunoh parlemen Aceh, kursi-kursi partai lokal, supaya Peue nyang neukritik oleh droeneuh nyoe berjalan. Ketika Parlemen Aceh ka diisi oleh partai lokal, poin MoU nyan jeuet geujalankan, baik melalui kanun ataupun langsung melalui UU PA. Jadi, lagée nyan Abu Cik, ban. Hana masalah, droeneuh kritikan, silakan kritik aju. Yang penting beumeundasar neupeugah haba beuna referensi, beuna fakta dan realita. Göt, piôh, Kanda Akmal. Meubuet, meudan, meubuet. Jadi, nyoe dua kan. Dua lagée Tom and Jerry, nyang banyak paih kupeugah filem donya saboh dua. Jadi, meunoe, peue ada keuneuk peugah dua. Udeh lé wak yo dua. Ba nyoe baja peugah hana peugah dah dua. Hai, pane na 15 keu teungoh geupeugah haba hana dawa. Meunoe, Abu Cik. Abu Cik kritik. Lôn keu juri nyoe, Bang Akmal. Lôn keu juri. Ka nyoe peue dah ni jaweueb bak lôn, peue dah droeneuh peugah tanyoe Bang Meuran, peue dah Abu Cik. Tabuci lé, tabuci. Tabuci lé. Tabuci. Meunoe Buci, Mualem nyang tateupeue meunyoe di Aceh, nyang gohlom pernah jeuet keu gubernur, keu wakil nyang ka lheueh. Teuma nyang ka lheueh jeuet keu gubernur, Bang Wandi, Doktor Zaini, baroesa Bang Wandi, baroesa Bang Wandi siat ka, toh nan keuh? Jadi, Nova Ariansyah. Le Bang Wandi, i Nova Irwansyah, Bang. Ah, Nova Ariansyah. Jadi, ureuëng nyoe, uroe nyoe geutanyoe kan, nyoe geutanyoe, nyoe lôn berbicara ureuëng dari rakyat Aceh, dari menurut lôn. Suara tajok keu ureuëng laén, watée tuntut teutap bak Mualem. Nah, watée tuntut teutap bak GAM. Nyan rot nan lom. Jadi, uroe nyoe, ho taba suara tanyoe ban. Meunyoe memang awak nyoe hana diselesaikan MoU ataupun hana dipeusejahtera ureuëng Aceh, nyoe payah tapeubloe suara, tapeumuhai-muhai ban, peudutrông 20 juta tapeubloe. Sabab geutanyoe teutap peungeut. Nyan. Aleuh nyan meunan cit wali nanggroe lom neupeugah. Wali nanggroe droe hana kuturi lom peugah hamba. Kudeungoe sagai nak Malik, lé Malik Mahmud. Sabab meunoe hana pernah hadir di teungoh-teungoh rakyat Aceh meusigoe. Hamba. Jadi, uroe nyoe peutinggi mungken mandum-mandum ureuëng nyang ka lheueh neuduek ataupun nyang gohlom neuduek ureuëng-ureuëng droeneuh ureuëng Aceh nyang carông-carông, meunyoe jeuet bék lé neupeungeut kamoe rakyat Aceh ban. Neumeujeuet-jeuet neupeusaboh droe, neumeuduek ban, bék lé neupeutheun ego droe maséng-maséng ban. Sabab nyang korban kamoe, watée prang kamoe rakyat kambeng itam, watée ka lheueh prang pih mantong kambeng itam, pajan cit kamoe beujeuet keu rakyat nyang beutôi-beutôi rakyat nyan ban.